Hi and welcome to my channel. Today we'll be reacting to the 11th episode of 23.5. I feel like Ongsa and San, both of them had a point as to Ongsa not wanting to tell her parents because she didn't feel comfortable enough, she didn't feel safe enough, or she felt like she was going to get judged. And San, not understanding why she would have kept that a secret. And also she was mad because was kind of upset because Ongsa rejected the idea of them going together to study when only San is really the one who wants to go for that. And I feel like Ongsa wasn't in the wrong completely in this one. I feel like San should have been kind of more understanding as to seeing that not every family is going to be like hers. Like each family has their own thing, their own way to communicate or not communicate. So we don't know if they are comfortable enough to come out or not. Like Onsa has a lot of things to deal with. And I feel like because of the anger or I don't know, the writing that they've been doing in this latest episode, that there's something that was not, I have mixed feelings with it. And also with the whole Aylin thing, I feel like they were kind of pushing her to tell them why she will feel like an alien. And I feel like that should have been handled differently. Maybe because I was expecting that they brought this way earlier in the show, that not leaving this towards the end. Because to me, it feels kind of rushed as to, oh, we're going to get over with Alien's dilemma and the trauma that she has. And also what they were doing with Luna's character with Sun, I don't know, they feel like super different. And also the characters from Sharon and Teen, I feel like they are extras in the show at this point because they are supposed to be like Ongsa's closest friend, but I don't feel like that. I don't know. Maybe it's because they didn't know how to include them, or there are many characters that they wanted to touch here and there, many things. And also the like the chemistry between the characters. I feel like Ton and Mawin are matching more than the other people that they both like. And Ton is kind of pushy and self-centered. Like he doesn't have bad intentions, but So yeah, I don't know how the show is going to end. I think they are going to pull the whole breakup card here, but I will understand why. If it's because like both not understanding or communicating as to how things are going to be between of two of them, like San um giving up on everything for on San not wanting that, or the whole thing of San not being comfortable to come out. I don't know. Let's see how how it goes in this episode. ว่า1 ปีมันนานไหมอ่ะมันก็นานนะนานพอที่อะไรหลายๆอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงได้ Yeah, in a year a lot of things can change, but I don't know. คิดอยู่ว่าเราจะสอบชิงทุนไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกาดีไหม I understand her, like thinking if she should tell Ongsa or not, and then revealing everything to her. ความลับอะไรหรือเปล่าลูก พี่องศาไม่คิดจะบอก Also, I feel like the mom is kind of pushy, but I know she's concerned. But like if you realize that your daughter is kind of introvert, like give her space. Episode 11, When Earth Has No Sun. I get why she's mad and she feels like, why would you hide something like this to your family? But as I said before, like it's something that she has to understand that not everyone is ready to come out at the same time or come at all. Like there are people who take years to do this and they don't know if their family or their safety is in danger, like the relationship. ว่าฉันต้องอยู่ที่นี่แน่ It's always this spark. It's always this spark. เราขอโทษ I feel like both of them should, like talk things. Not only Ongsa apologizing. Like I feel like she really didn't need to apologize that much. Like both of them, like I'm sorry to do this. Like I get it. เราขอ Like โทษที่เราบอกว่าฉันเป็นแค่เพื่อน yeah, like I get this part as to saying like, but I don't think it's entirely her fault because I get where this fear is coming from. แค่นั้นเหรอ Maybe try to explain to her why. เราเรื่องนี้ไม่ใช่หรอ ตลอดเวลาที่ผ่านมา
เราพยายามทำความเข้าใจกับความเป็นองศามาตลอด ตอนที่เรารู้ว่าองศาคือเอิร์ธเราควรจะโกรธ Yeah, เกลียดองศาไปเลยด้วยซ้ำอะ I thought she will be way more mad than she was, honestly. Like, I have to give it to her that. แต่เราก็ยังให้อภัยองศาเพราะเรารักคนคนนั้นไปแล้วไง ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นเอิร์ธหรือองศา จะเป็นผู้ชาย หรือผู้หญิง แต่แล้วไงองศา เรารักคนคนนั้นไปแล้วอะองศาเข้าใจเราไหม I get why she feels hurt. แล้วตอนที่อ And งศาขอเวลา ไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเราคบกัน ทั้งที่เราโคตรอยากให้คนอื่นรู้เลยอะ that's an issue that, แต่เราไม่ยอมให้องศา like, it's really hard. If someone wants to be open about it and the other person doesn't, it's always an เราไม่ issue. แคร์ Yeah, ไม่สนใจด้วยซ้ำอะ the problem is that I think San, it's hard and I understand why she will feel like this. But she's not seeing why Ongsa will not want to tell anyone, การ why ที่เรารักกันคบกันนะองศา it's not that she doesn't feel proud of being her girlfriend. It's like the way she's so self-conscious about herself. Like, yeah, but she's not seeing that. Oh my god. But I like this whole, you know, เราจะไป like ที่อเมริกา thing that it's going between the two of them. Like, she is จริ speaking งๆเรา out อยากให้ her องศาไป mind. ด้วยนะ แต่เราเข้าใจว่าองศาไปไม่ได้ เราก็เลยเลือกที่จะไม่ไป But also, that's the thing. Like, I feel like she shouldn't give up just because she's not going to go with her. เพื่อที่จะได้ใช้เวลากับองศา But also, we have to think that maybe in the future, one of them is going to study something else or whatever, and they are not going to be able to be together every time. So, I feel like this is something that was going to happen. Either it was just the whole exchange program or them getting into the college ที่ or เราได้ใช้ something. เวลากับองศา มันก็คือความสุขของเราเหมือนกันน่ะ Also, I'm seeing this as an adult, so it's different as for each of them feeling เรา how they are feeling, you know? ที่จะบอกพ่อแม่ว่าเรารักองศา Yeah, but it's not really only about God's. It's เพราะอะไรองศารู้ไหม เราอยากให้พ่อกับแม่เรารู้ไง ว่าเรามีคนดีๆคอยอยู่ข้างๆเราอะ the thing is that her feelings are totally valid, but I don't know. Like, I have mixed feelings about how เรา this ทำ thing ทุก is อย่างอย่าง going. ดีที่สุดให้องศา แต่ทำไมอะองศา I feel like she feels like she's ทำอย่างกับ not. ว่าสิ่งที่เราทำมันงี่เง่า But I don't think you should be the one to out her like that. มันคือเรื่องน่าอายอะ And Ongsa needs to explain to her why she didn't. Like, why she didn't feel comfortable to say it. Oh my god. มันไม่ใช่แบบนั้นนะ ที่เราไม่ได้บอกพ่อกับแม่ เพราะเรากลัว Exactly. Yeah, you have to กลัวว่า understand พวกเขา that. จะรับเรื่องของเราไม่ได้ Exactly. Like, they will forgive her. I don't know. Like, you don't know how they will be reacting to you. ฉันก็จะอึดอัดไปด้วย Yeah. ส่วนเรื่องที่ไปเรียนอเมริกา
เราไปกับซันไม่ได้จริง I feel like it's ๆ because แต่เรา it's ก็ไม่ not อยาก something ขัด she ขวางความฝั wanted. นของซัน And yeah, also like they've been together เรา for อยากให้ซัน a ตาม short ความ time, ฝัน honestly. ความตั้งใจแรกของซัน Exactly. Like you don't have to change just because you are dating her now. Like there's a lot of things แล้ว that เรื่องที่เรา you can do. ไม่ได้เปิด ให้คนอื่นรู้ว่าเราคบกัน เพราะตอนนั้นเราก็กลัวว่าซันจะโดนคนอื่นมองไม่ดี Because of the way she feels about herself. ที่มาคบคนแบบเราอะ I don't know if Sun is going to. Maybe Sun needs some time as to understand. Ongsa, in this, like, she's been very understandful, and I get why she's mad, but I feel like she needs to see also her point of view, and also Ongsa. องศาเคยถามเราก่อนไหมว่าเราโอเคกับการตัดสินใจขององศาหรือเปล่าอะ But if we also are saying this, why did you ask her like that? องศาไม่เคยถามเราสักครั้ง I mean, also you deciding to give up because she's not going with you. I feel like you all also making that decision for both of you. Like, okay, you're not going, I'm not going either. I don't know. I have mixed feelings with this whole conversation. ที่โดนองศาทำลายความรู้สึกอะ Oh. Well, I cannot say anything against that. Yeah, because what Ongsa did to cover the whole Earth thing was kind of messed up. As to her being so scared that she wouldn't reveal it. Like, yeah, I get it where this anger is coming from. Like, she's done with all the things that happened with Ongsa, and I get it. But I don't know, like, I feel like both of them are teenagers, are in the wrong to some extent, here and there. And maybe San needs some time, but I don't know. Maybe it's เรา just ว่าเรา me. พอแค่นี้นะ Of course, she will break up. Well, at least they didn't put this towards the end of the episode. That's the only thing that's good. I feel like they really Milk and Love did a great job with this whole like very confrontational situations. I'll say like them arguing about the whole Earth thing, like Ongsa only saying sorry, and San getting mad. I don't know. Maybe it's just me that I feel like San also needs to understand her point, because I feel like both of their feelings are totally valid, you know? I feel like she's going to say something now, and I don't know how I feel about that. Ongsa หนูเป็นอะไรหรือเปล่าลูก Yeah, like we've seen the difference between the dynamic between Ongsa's family and and San. เดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันนะ Like the way San feels comfortable to like probably it took her a lot as to say like, oh, I'm dating this person. I don't know if you guys how you feel about me saying this or whatever. Like we see that it's not because they are not supporting her or whatever, but she's really scared still about it. เดี๋ยวหนูไปคุยกับน้องเองค่ะ I really like that it's kind of very understanding to me. But also I feel like in this family there's poor communication. That's what I feel generally. While watching the show, I feel like that's the thing, because Alpha didn't know anything. They didn't know anything about Aylin. I don't know.
it seems like they were all individuals living in the same place without barely communicating, just spending some time here and there together. That's how I feel their dynamic was. องศา หนูจะทำยังไงดีอะซันค่ะ ไม่เป็นไรนะองศาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ซันเขาไม่อยากคบกับหนูแล้วอะ Damn, the Korean scenes are so good. หนูไม่ได้ตั้งใจมันเป็นแบบนี้อะพี่เอาป่ะ I feel like Ongsa, like she's slowly come to be more mature in some aspects, and I like the fact that she didn't stay quiet this time as to what would happen with everything. Like she could always say sorry. She didn't want to say anything else. Well, here, she explained to Sang the way she feel about. She explained everything, like why she acted like that, and I get why Sang is saying like, "Why are you making decisions for me?" That's valid, but also if you think like that, you also. พอดีพี่เห็นว่าน้องตินชอบกินไง กินเยอะๆนะ No, leave that girl alone, please. Oh เจ้า yeah, เมมก็กินเยอะๆนะคะ she's so done. Like she's so done with วัน him. นี้หนูกินมังค่ะ มนุษย์ ขอนั่งด้วยสิ I also didn't like that Luna kind of made her like interact with others. I don't know if she didn't feel comfortable with that. Like give her time. What was สวั that? สดีค่ะ มนุษย์พี่ต้น มนุษย์พี่มาวิน ครับ สวัสดีค่ะแฟนลูน่า ดูดิพวกคนไม่มีแฟนอ่ะ เขาแซวเรา Oh my god, โอ้โหแรง I love Luna despite all of these things. หยุดทำเสียงสองด้วย ทำไมอ่ะ อย่า Oh my god, not in front of Ongsa's salad. I คุณมี can't. แฟนจริงๆอะ นั่นดิ เมื่อไหร่เราจะมีแบบนี้บ้างอ่ะ งั้นให้พี่ต้นอาสานะคะ Stop. Just stop. Oh. Also, San doesn't have like her group of friends. อ้าวซัน เฮ้ย เข้าด้วยกัน ตั้งเลยมีอีกมีก็อีก Not awkward at all. เดี๋ยววันนี้เราไปกินข้าวกับพวกเดีย อ๋อ Okay. โอเค I thought so. Like she will go with her friends. I don't know. I want to give her some time because she needs to cool down. Thing. I don't know. Maybe someone ซันไม่ talking นั่ง to กับพวกเรา her. อะปกติก็นั่งด้วยกันไม่ใช่หรอ These guys being the closest friends and they don't know. Only Alpha. องศา แกเป็นไรป่ะ องศากับซันเลิกกันแล้วอะ เฮ้ยมันไปได้ไงอ่ะ So I think this episode is going to be the friends trying to help them out. น้องตินคิดเรื่องอะไรอยู่เหรอ Initially, I was kind of rooting for them because I was like, okay, this is a pair that I didn't know if they will end up putting like a real couple here. น้องตินมาถึงเรื่องอะ But ไร I don't know, they've been having so like really a small like Tin doesn't ความรักมันยั่งยืนปะ know พี่ว่ายั่งยืนนะ anything. Like he's not very interested in looking for anyone as well. So I don't know ชี how วิตของคนเราอะ they're going to play this. เพื่อนด้วยความรักเลยนะ โห คนเราจำเป็นต้องพึ่งพาความรักขนาดนั้นเลยเหรอ พี่แค่ได้ยินมาแบบนั้นน่ะ
แต่เอาจริงๆพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน Well, แต่แม่ผมเคยบอกว่า ความรักอะ I don't know. I One. feel like there are also people who don't really feel like falling in love as well. So พ่อมีให้กับแม่ พอมันหมดไปเขาก็อยากกัน well, I think most like also there are people who separate or get divorced ถ้างั้น because love at times cannot be คำตอบในใจ enough ของติน in a ก็คือ relationship. There are more things ความรักมันไม่ยั่งยืนใช่ไหม to that, but I get it. Them being young and asking if actually ผมกลับรู้สึก ว่ามันไม่ใช่กับพวกองศากับซัน ยังไงอะ ผมว่าบางทีถึงความรักจะยังไม่หมดอายุอะแต่ถ้าเราไม่เข้าใจกัน สุดท้ายก็ทำให้เลิกกันอยู่ดี yeah, like น้องตินอะโคตรเท่เลย อยู่ๆพี่จะมาชมผมทำไมเนี่ย เพราะความคิดของน้องตินที่มีให้ต่อความรักอะโคตรเท่เลย พี่ไม่แปลกใจเลย oh, ว่าทำไมพี่ถึงชอบน้องติน who told him? นี่พี่ชอบผมแบบไหน Is he going to say like as a friend, as a person, or พี่ชอบน้องตินแบบ ไม่มีวันหมดอายุ oh, ต่อให้น้องตินเนี่ยจะชอบพี่แบบพี่น้อง พี่ก็จะชอบน้องตินแบบเนี้ย oh, ตลอดไป that was kind of cute. I'm not gonna lie. I still feel I don't know. And this man keep chasing after her. พี่ต้นเก็บดอกลีลาวดีมาให้น้อง This boy doesn't really understand a no. มันทั้งขาวบริสุทธิ์เหมือนกับจิตใจของ He's like, what are you talking about? She's like, leave me ดอ alone. กนี้เขาว่ามันอัปมงคลนะคะ แต่นั่นมันดอกลั่นทมไม่ใช่เหรอคะน้องเจริญ มันดอกเดียวกันค่ะพี่ต้น She's so done with him. อ้าว พี่ต้น มาทำอะไรคะเนี่ย พี่มาจีบน้องเจริญค่ะ Oh my god. นี่ พี่ต้น ชอบเจริญพรเหรอคะ ใช่ค่ะ จริงจัง And she จริ does, งใจ she doesn't like จริง the สุดๆค่ะ he said that. The way they are งั้นหนูขอถาม disciplined. พี่ต้นอย่างจริงจังบ้างนะคะ ใช่เลยค่ะ น้องเจริญ พี่ต้นชอบหนูตรงไหนเหรอคะ พี่ต้นชอบทุกอย่างที่เป็นน้องเจริญเลยค่ะ พี่ต้นช่วยเจาะจงหน่อยได้ไหมคะ I feel like they haven't know each other that long. ชอบที่น้องเจริญเป็นคนเรียบร้อยค่ะ ถ้าอย่างนั้น พี่ต้นชอบของขวัญก็ได้ค่ะ ของขวัญเรียบร้อยกว่าหนูอีก แต่พี่ต้นก็ยังชอบน้อง Them a loving heart. ที่น้องเจริญเนี่ย มีหัวใจใฝ่ธรรมะค่ะ ถ้าอย่างนั้น พี่ต้นชอบแม่ชีก็ได้ค่ะ Damn. ทำไมน้องเจริญ Because she doesn't want ข to นาดนี้ด้วย have anything to do with you, ห boy. นูไม่เข้าใจไงคะ ว่าพี่ต้นชอบหนูตรงไหน ความรัก มันไม่ได้ง่ายเหมือนหนังรักทั่วไป Well, นะคะ It's right. ความรักสำหรับหนู มันก็เหมือนหนัง Oh. อาร์ตค่ะ ยังไงเหรอคะ Yeah. ก็ถึงจะดูไม่รู้เรื่อง แต่รับรู้ได้ว่ามันดีค่ะ Okay. เชียบ น้องเดีย น้องวี น้องของขวัญที่พี่ต้นอกหักใช่ไหมคะ Not him asking them. ทำไมอะคะ I ทำไม freaking พี่ต้น can. ถึงอกหักอะคะ เพราะว่าพี่ต้นเป็นของทุกคนค่ะ What? ไม่ควรเป็นของคนใดคนหนึ่ง What? อย่างนี้อะนะ What are they talking about?
เป็นพี่ต้นเนี่ย มันลำบาก Oh จัง my god. I freaking can't. With this man. You belong to everyone, like, is he an idol and there's people acting as I can. A whole mess. They've been acting like they are those crazy fans. Okay, we're playing some basketball here. Aren't they in different classes? Like, ใช่ใช่ใช่แกอยากได้อะไรอะบอกพวกเราได้นะ เราอยากได้ซันคืนมา พวกแกทำได้ไหม well, เอาน้ำมนต์หลวงปู่เสกไหม not the holy water. Well, I should try to give you something. งั้นเดี๋ยวเจริญเป่าหัวให้ เจริญมีคาถาพิเศษ เอาไว้ใช้เวลาเสียใจ From the temple, maybe? คาถาอะไรอ่ะ พนมมือ สุสาปาทังกาปาทังกิ สุสีปาทังกิปาทังกา ทำไมคาถามันฟังคุ้นๆจังวะ รู้สึกดีขึ้นไหม I don't get it. ก็รู้ What is สึก happening? ดีขึ้นนะ มันมีกลิ่นหอมๆด้วยอ่ะ คาถาอะไรมีกลิ่น คาถาลูกอมสมุนไพร ตาตะเข็บ7 วิญญาณ บ้านเจ Okay. ริญทำเอง ประกอบไปด้วย ขี้เหล็ก ชุมเห็ดไท Oh, her ย selling the whole recipe to them. มะเฟืองมะละกอ Oh, the awkwardness. What if she hits her or something? ครับ Aylin's face is like, oh my god, how are we going to deal with this? เอกเดินมานู่นนะ Did she change classes or something? Of course, she will walk away. Ah. I don't know how are we going to โอ้โห go with this. เจ็บจี๊ด ช็อตเป็นสล็อต ฝากด้วยหึไปเรียน เฮ้ย Oh. Okay, so she later hacked class or something. I was wondering because I was like, why is she here? Because she's in a different class. ไม่เป็นไรนะองศา ไปกันดีกว่า เดี๋ยวโดนครูด่า ไปเก็บลูกบาสกัน Ah, this is a hard situation. Oh, are we going to talk or not? องศาทำแบบนี้เพื่ออะไรอ่ะ What is she doing now? ทำอะไรเหรอ องศาคิดว่าเราไม่เห็นจริงๆใช่ปะ
Maybe she's feeling guilty ที่ or องศา what? ขึ้นไปบนดาดฟ้า Oh, I see. Okay, okay, I get it. Oh. Why did she throw the bottle? แกเป็นไรปะเนี่ย Oh my god. The whole mess. ตากแดดทำตัวบ้าๆอยู่กลางสนามอ่ะ ตอนนี้เราอยู่แค่ซันเดียวแล้วอะอย่างน้อยๆยังได้ซันนี่เห็นก็ยังดี Oh my god. She loses it. That's her getting crazy. แล้วไหนจะส่งข้อความมาตั้ง7แล้ว Oh, damn. Okay, okay. I see it. I see. ซันนับด้วยเหรอ I mean, she probably got the notifications. เราเสียใจ เราอยากจะขอโทษซัน But she already แต่เราไม่รู้ apologized. ว่าเราจะต้องทำยังไง I think you should give her time as to, you know, เราไม่ like... เคยอกหักมาก่อน องศาก็เลยทำแบบในหนัง ใน MV หรอ องศาไม่คิดเลยใช่ปะว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ตอนเนี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกยังไง แล้วซันรู้สึกยังไง เงยหน้าขึ้นมา เราบอกให้เงยหน้าขึ้นมา Oh boy. องศาองศารู้ใช่ไหม ว่าเรารักองศามากอะ ถ้าซันรักเรามากค่ะทำไมซันถึงเลือกที่จะทิ้งเราล่ะ เพราะองศาไม่เคยเข้าใจเราไง I feel like we Sorry, both couldn't need to understand understand it. each other. องศาไม่เข้าใจว่า เราต้องการอะไรอะ เราต้องทำยังไงเหรอ ซันถึงจะหายโกรธเรา Honestly, I'm so confused. I don't know where this is going at this point. Because I feel like Ongsa apologized for what she had to apologize for. Like, she explained why she felt like that, why she did the things she did. So, I don't know. Maybe it's just me not seeing the point, Sun's อง perspective. ศารักเรา Really? เหมือนที่เรารักองศาบ้างอะ I mean, she loves you. Just the thing that I don't know. When you're hiding a relationship, I feel like they both need to communicate as to why are they going to do this or เรา not. ก็รักซันมากเลยนะมันไม่เหมือนยังไง Because she didn't tell the parents, I guess. And the whole thing with the studying. But I feel like that was something she wanted. And she asked Onsa if she wanted to come for her. And then she said like, no, I'm not going. ไม่เคยเข้าใจเลยจริงๆ I don't feel like, I don't know, maybe it's just me that doesn't feel like Onsa is as selfish as she's kind of implying her to be. I don't know. Are they waiting for her to speak? องศาพ่อกับแม่มีเรื่องอยากจะคุยด้วยหน่อยลูก วันนี้หนูเหนื่อยๆอะค่ะ ไว้ค่อยคุยกันได้ไหมคะ แม่ขอเวลาแป๊บเดียว I get it, like they're worried and she's running away because she's scared as to what they could say about the whole situation with San. And I get both sides. Like it's complicated. It's a complicated situation. I feel like, especially she's going through a lot emotionally. มีเรื่องอะไรเหรอคะ
พี่แอลฟากับเอลินเล่าเรื่องลูกกับซัน Oh, why is all other people telling about them? Like they should let her be the one. I feel like they should leave her to be the one who talks. Like San outed her. หนูไม่ต้องกังวลนะลูก I don't think that I don't think that's fair. Like I know they did it with good intentions, but maybe it's just me. That feels like this shouldn't be like this. พ่อกับแม่ไม่โกรธเหรอคะ ที่หนูคบกับซัน That's something that she's been really concerned about since the beginning, because when the friend figured that she likes Sun, she was like, "Aren't you disgusted or whatever because I like a girl?" แล้วแต่สิ่งที่แม่อยากจะคุยก็คือ แม่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก แม่ไม่อยากให้องศาโกหก Yeah, หรือปิด I บั see. งแม่ I don't know. Maybe Ongsa should be talking หนู to ขอโทษนะคะ someone and let herself, you know, be more able to communicate with others and let her feelings get หนู known ก by ลัว others. ว่าพ่อกับแม่จะตกใจ Unfortunately, it's something that still happens to a lot of people that come out and, you know, talk about different things that they are พ่อ going กับแม่ through. จะผิดหวังในตัวหนูอะที่หนูชอบผู้หญิง So we still have a lot of, you know, like coming out scenes in different shows and มันจะ everything. ผิดหวังทำไมล่ะลูก And I hope that one day we won't need to, you know, like going through this with shows like this. หนูต้องบอกพ่อกับแม่ตรง And people just looking at this as normal, because I don't know. I don't see people saying like, "Oh, I like this." I don't know, an heterosexual person saying like, "Oh, I really like this girl or boy or whatever." Only when there's like something going on with that person, like maybe they have like a bad reputation or something. I don't know. I feel kind of indifferent to this scene because I feel like they did something similar to what they did with Aylin, that they didn't allow her to speak, and I didn't like แข่ง that. คนอื่นมากๆ แต่พ่ออยากจะให้หนูเนี่ยหยุดคิดแทนคนอื่นสักทีนะลูก เลิกกลัวว่าคนอื่นก็จะรู้สึกยังไง แล้วหันมาทบทวนตัวเองกับคนที่อยู่รอบๆข้างเราให้มากๆนะลูก I get that part, but I don't know. บางครั้งเนี่ย I feel like they are assuming that it's going to be something that she can overcome easily, and it's really not. Especially if you're as introverted, you know, as self-conscious, like Ongsa, like it's not something that you're going to just overcome in one day. แล้วแกก็เลิกทำตัวเพี้ยนๆมันไม่ไปง้อซันได้เรา I think they should have addressed this way before. Like we see here and there things like Ongsa not being comfortable with some situations and there, but yeah. But that's the part that I'm not quite understanding, maybe from my perspective. I'm trying to see it, but I don't know. I have the same feeling as to when I saw Aylin. Like it broke my heart, but I didn't feel as emotional as I should, probably, because I think that they could have done this differently, the rating for these parts. ซันนี่เราเององศา And also, I'm not saying that San is the one to be should be blamed, or she's the evil one. Like, no, not at all. Like, I get where she's coming from, but I don't know about the whole writing thing for this part. I'm kind of lost as to how should I feel, honestly. Maybe it's just me. Like, I don't know how you guys interpreted this episode. ซันลงมาคุยกับเราหน่อยได้ไหมซันไม่ต้องพูด And อะไร she ก็ still ได้ insists on texting you, ซัน even though you said like คุย you กับเราหน่อย needed นะ time. ขอร้อง This is the thing that bothers me about this is like, if a person is not ready, you know, like talk things or whatever, like why do people in the show keep pushing these people to do things? I don't know, like give her time. If she needs time, give her time. Like I know it's hard for you, but
They did this with now with Sun. They did this with Aylin. With Ongsa. Like, I don't know. I feel like it's hard to end a show. Like at times they don't know what to do with the characters towards the end, and it's kind of messy. องศา But I feel like it's still a great show. Despite me not liking the things that are going พี่ออ through in ฟ this ว่า episode มาได้ยังไงอะ and in the previous one, like I get it and I kind of want to understand the perspective of them being teenagers and like being afraid of different things and being scared and getting emotional or mad or whatever towards. You have to give her time. ไม่เป็นไรนะ วันนี้ง้อไม่สำเร็จ พรุ่งนี้ค่อยมาง้อใหม่ก็ได้ Or let her, like contact you when she's ready to talk องศา the day after. น้ำหยดลงหินทุกวัน หินยังก่อน หินเปียกดิ โอ๊ยอะไรของพี่เนี่ย ไม่อยากให้แกเครียดอ่ะ ตอนเนี้ยซันยังโกรธแกอยู่ คงยังไม่อยากคุยกับแกตอนนี้หรอก And why did you say to go after her? พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ พรุ่งนี้ก็ Didn't you say like you should give her time? โคตรเยอะเลย I don't know, maybe writing her a letter and say like, once you're ready, come talk to me. I'll be waiting for you. So let me know, something like that. I don't know. กลับก่อนเถอะน้าอยู่ไปตอนนี้ก็มีประโยชน์หรอก พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่โอเคปะไปกลับบ้าน มาวันนี้เพราะเราอยากจะมาขอโทษซัน She already apologized a couple of times. Like at this point, it's losing its ต meaning. ลอดหลายวัน Well, that part, I get it. เรามันงี่เง่ามาก แต่ตอนนี้เรารู้แล้ว I don't know. I feel like she shouldn't be taking the whole blame for ว่า what's สิ่งที่เรา going ทำไป on. มันไม่ได้ช่วย Like, แก้ไขกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ องศารู้แล้วเหรอ ว่ามันคืออะไร ที่เราเลิกกัน เพราะเรามัวแต่แคร์ความคิดคนอื่น กลัวว่าคนรอบๆจะมองยังไง จะรู้สึกยังไง I don't feel like she was being that selfish personally. But she should คนที่ be สำคัญ thinking ที่ about สุด her feelings as well, like discussing things. Like I agree with that part, but I don't know. เรากลัวว่าคนอื่นจะมองว่าซันไม่ดีที่มาคบกับคนแบบเรา Like that's the part that it's really like จนเราไม่กล้าบอก people not แม้แต่ saying พ่อ that. แม่ของเราเอง I don't know. I don't think that's something that she should be apologizing for. Like not telling the parents. Like I understand her feeling hurt and she apologized for everything, but she also should be understanding why she didn't tell them and why she acted like this. And especially since she was one of the person that really know Ongsa เราเอง and tried to support her. Like I don't ต้อ know. งกล้าที่จะรักซันกล้าที่จะเชื่อมั่นในความรักของเราสองคน Also, what I'm really not liking is the writing for these parts, not the acting or anything, because I feel like everything is really great. It's been great. It's just the writing that it doesn't really. It's not getting to me these last two episodes, these last parts. And also, it's not like the first time that we've got this in a couple. We also have this kind of talks in different type of series and in BL as well. So it's not something different, something unique that is happening to the show. It's something that happened in different shows. Like Last Twilight as well, this happened differently. Like it was different reasons, but still, it was something kind of one character not trying to understand the other, and like
disregarding the way they were feeling. I really feel like sometimes they don't know how to end the shows and what to do with the characters. But they are doing a great job with the emotional scenes. I really like that. I think that's one of the most important parts. And also, I want to say that also since they are teenagers, I kind of see why they will choose to do this, but I don't know. Didn't you say you will go home? Oh my god. น้าอ้อลุงนบมนุษย์พี่ขอมานอนค้างที่บ้าน มาติวหนังสือสอบกับมนุษย์ญาติ สวัสดีค่ะ ฝากตัวด้วยนะคะ ได้สิจ๊ะ แล้วอัลฟาม นุษย์ญาติออกไปช่วยมนุษย์องศาง้อมนุษย์สัน แล้วน้องไม่ไปช่วยด้วยเหรอ มนุษย์ญาติบอกว่าให้รอรับมนุษย์พี่ I see. อัลฟามันก็คิดถูกนะ เพราะถ้าน้องไป น้องก็คงช่วยอะไรองศาไม่ได้อยู่ดี Damn, why are you saying that? มนุษย์พี่จะสื่อว่า ไม่มีประโยชน์หรอ Why? น้าอ้อลุงนบวันนี้มนุษย์พี่ไม่นอนค้างแล้ว Of course he will get mad. อย่ามาจับ แหม หวานจนมดจะขึ้นบ้านแล้วเนี่ย เด็กๆเขาจีบกันนะนึกถึงตอนที่พ่อจีบ Oh my god. เลยอะ Not one of them being the cheesy one. ทุกวันน่ะเหรอ เลี่ยน Yep. ที่ได้ใจน้องอ้อเนี่ย เพราะว่าลุงทำแบบนี้ไง ลุงนบสุดยอดไปเลยค่ะ เป็นไอดอลของหนูเลย But you're my idol, I freaking can. อ๋อ เอลินรอด้วยสิ I want for a show to give us like in the last 2 episodes just sweetness. Like I don't want more drama. I hope the last episode is going to be more sweetness and less dramatic. Please เหนื่อย make it happen. ปวด Let's give them ตัวด้วย sweet finale. จะมีใครมานวดให้ไหมนะ Oh my god. He's doing the most. นี่น้อง ไม่คิดจะตอบกันเลย You know, like she's knocked out. หลับ หลับจริงปะเนี่ย Let her sleep. เอลิน หลับจริงเหรอ You going to hug her? Or sleep next to her? Not her kissing her. Whoa. Oh. มนุษย์พี่จะทำอะไรน่ะ มนุษย์พี่เสียงดังก็เลยตื่น เราตื่นตั้งแต่ตอนไหน ก็ตั้งแต่โดนเรียก จิ้ม แก้ม อีก เราจะแกล้งหลับทำไมล่ะถ้าตื่นแล้วว่า ก็อยากรู้ว่า มนุษย์พี่จะทำอะไร แล้วรู้ยัง Oh yeah. อ่านหนังสือต่อไปเลย จะได้เลิกฟุ้งซ่าน Luna, you have to wait for that moment to come, I feel มนุษ like. ย์พี่นิสัยไม่ดี ฉวยโอกาส ตื่น โอ้ ไม่ได้เรียกว่าฉวยโอกาสหน่อย เหรอ ใช่ Not her saying that she again. Oh! I didn't expect นี่มัน Aylin to be the one. กันนี่ ตื่นแล้วไม่เรียกว่าฉวยโอกาส จะเอาแบบนี้ I mean, shouldn't she say yes or no? จะนอน Oh my god. ไม่เชื่อ ฉวยโอกาสนี่ ไม่ได้ง่วงหรอก เอเลียนตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ Oh my god. นี่ ง่วงแล้ว
I freaking can. Are they also going to talk to her and convince her to talk to Ongsa? Is that what's going to happen? The parents' advice? ซันเป็นอะไรหรือเปล่าลูก Well, I don't know. คือเมื่อคืนองศาเขามาหาหนูอะค่ะ เขามาขอโทษหนู Well, she apologized previously like 2 times before this, but okay. เทให้กับความรักมากๆ หนูพร้อมจะทำทุกอย่าง พร้อมเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนที่หนูรัก But you don't have to change แต่ for ถ้าวันหนึ่ง someone. หนูดัน That's รู้ the สึก thing. ว่าความรักที่หนูมีให้เขามันดันมากกว่า เป็นหนูเองที่พยายามมากกว่าเขา เหมือนตอนที่หนูยอมทิ้งกันไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกาเพื่อเขา But you did it because she didn't want to สุ join ด you. ท้ายก็จะกลายเป็นหนูเองที่รู้สึกแย่ หนูกับ Because she didn't make ก็จะ you- ทะเลาะกัน I don't know. แล้ว Maybe it's just เรา me. ก็ต้องเลิกกันอีก หนูไม่อยากรู้สึกแบบนั้นกับองศาอีกแล้วอะค่ะ The whole thing with the program, I feel like you were the one who won it and she didn't know anything about it ว่าหนูเป็นคน before. ที่ทุ่มเทกับความรัก And then you decided if แต่ความรัก that ที่ดี she could join you and she มัน said คือ no ความรักที่ because, เรา you know, ต้อง like ไปข้างหน้า whatever. พร้อมๆกันนะ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองกับเขาเสมอไป You don't have to change. You have to เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน adjust. ตนเองจนกลายเป็นคนอื่น Yeah. เพราะการ Like you have to ที่เราจะรัก adjust กัน one another. เราควรจะรักกันจากตัวตนของเขา Exactly. Like you cannot ใช่ change her, expect หนู her to be ว่าเป็นตัว different. ของตัวเองได้ แต่แค่ต้องหาความพอดีที่จะเข้าหากัน ถ้าหนูเปลี่ยน Exactly. แปลงตัวเองทั้งหมด เพื่อที่จะเป็นคนรักของเขา ในวันหนึ่งหนูก็จะอึดอัด และก็จะไม่อยากมีเขาอยู่ในชีวิตซะเอง Yeah, like why would you want someone to change you เราควร completely? จะรักให้เป็น เรียนรู้ที่จะรักอย่างไม่สูญเสียความเป็นตัวเอง Exactly. แล้วหนูควรจะทำยังไงดีอะคะ ในทุกๆความสัมพันธ์เนี่ย มันย่อม Yeah. มีปัญหากันทั้งนั้นลูก พ่อกับแม่เนี่ยแต่งงานกันมา 20 ปี แต่หนูเห็นไหมว่าพ่อกับแม่ก็ยังรัก Yeah, that doesn't mean like they wouldn't have like problems or เพราะถ้า argue or เรารัก whatever. จริงๆเนี่ยเราก็จะหาทางผ่านทุกปัญหาไปได้ด้วยกัน Exactly. Like you have to work together on this. คิดถึงตอนที่เราเจอกันครั้งแรกที่นี่เนาะ องศาจำได้ไหม จำได้สิ ตอนนั้นองศาให้สร้อยข้อมือกับเรา เอากลับมาใส่แล้ว พอไม่ใส่แล้วมันรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปอ่ะ มันกลายเป็นของสำคัญสำหรับเราไปแล้ว เราดีใจนะ ที่ซันบอกว่ามันสำคัญ ทุกอย่างที่องศาให้เรามา มันก็สำคัญหมดแหละ Honestly, the way she gave her was kind of messed up, as you know, like hiring a deliverer to give her and say that it was from her. I think was kind of, but okay. เราอยากขอโทษองศา Thank you. ขอโทษเรื่องอะไรหรอ That was what I was waiting ขอโท for. ษที่เรา Like ทำตัว also, งี่เง่าใส่องศาเหมือนกัน yeah. Thank you, son. That's it. เราแต่อยาก I'm okay ให้องศา now. เข้าใจเรา คาดหวังอยากให้องศาเป็นในแบบที่เราต้องการ แต่เราเองก็ไม่ได้เข้าใจองศาเลยอะตอนนั้น Like both of you need to work on that. Like it's not something เพราะเราคิด that ว่า only happens to Sun. So I'm glad that she มันจะทำให้ความ has รัก decided ของ to เรา talk to her again. แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยอะเราเอาตัวเองผูกติดกับองศามากเกินไป จนทำให้องศาอึดอัดใจไปด้วย แต่ตอนนี้เราเข้าใจแล้วนะ ว่าสิ่งที่ถูกต้องคืออะไร I thought they will talk about the come out scene, but I'm guessing they're not going to talk really much เรา about อ it. ยากไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกา เราอยากลองทำตามความฝันของเราดู And she's all right with that. Like, of course, she's kind of scared.
And it's also been to be for a year, so it's completely understandable that she will be like kind of hesitant. ดีเลย เราดีใจนะ ที่ซันตัดสินใจแบบนั้น Like she already said like she was okay with it. ซันต้องทำได้แน่ๆ แล้วซันก็จะมีความสุขกับความฝันของซันนะ Maybe last episode is going to be like a time jump, ขอบคุณ probably. นะองศา Like after the year that Sun is going overseas. I feel like they are going to go for that. ซัน มีอะไรหรือเปล่า เราก็ มีเรื่องที่เราไม่มั่นใจเท่าไหร่อ่ะ เรื่องอะไรหรอ ถ้าเราสอบติดจริงๆ เราต้องไปอยู่นู่นตั้ง1 ปี แล้วมันก็ไกลมาก ไกลเกินกว่าที่องศาจะไปหาเราได้อะ Well, you can call each other. Send เราสอง letters, คนจะเป็นยังไง emails. อะ Like you can talk about how are you going to do that, especially because they also have like time differences. So yeah, you'll figure it out. It's going to be a challenge, but you can do it. Okay, let's see what's the final episode is going to be. ปีหน้า เราก็คงได้เจอกันน้อยลง แต่น้องสัญญากับพี่ได้ไหม เป็นเอลินที่น่ารักของพี่แบบนี้ตลอดไป เราสอบชิงเทอร์เมลีเล่นเป็ดได้แล้ว เราจะได้ไปเรียนที่ Of course. อย่างนี้ก็ไม่ได้เจอซัน1 ปีเลยอะดิ แต่ต่อให้ซันไปอยู่นอกโลก เราก็จะหาวิธีติดต่อซันให้ได้ There's like mobile phones อย่า and นะพระอาทิตย์ many things you can use. สัญญา งั้นเรามาทำคลิปเก็บความทรงจำให้ซัน Oh, that's โม cool. เมนต์เลยเหรอ every moment โดยเฉพาะ That's a good, yeah. That's her. Okay, so I finished watching the 11th episode of 23.5, and I like this episode better than the 10th. I feel like it was understandable where both of them were coming from, but I was kind of hesitant as to what would they do with the characters, especially because I feel like both of them have to come to terms into the relationship and talk things out. Like communication is important, and I feel like they haven't done a bad job with this show. Personally, I feel like we understand where both of them are coming from. Like Sam, her personality, the way she was raised, the way she is very connected to her family. On the other hand, we had Ongsa that is completely different. It's the polar opposite of her. So it's very interesting to see both of those stories. But also I kind of feel like I don't know why Ongsa keeps being the one who apologizes constantly when I feel like it's something that both of them have to kind of acknowledge what they've done wrong. Like Ongsa kept apologizing, and if you keep apologizing, it's going to lose its meaning. That's how I feel. So I was like, okay, I see. And Sun being pretty stubborn with the whole thing, like I get why she was mad. I understand her feelings as to why she's angry. But also, I would have liked if they kind of acknowledged the whole coming out thing. I don't know. Personally, that's how I feel. And also, I didn't like that other people are making others coming out. You know, like why are you talking? Why are you the one talking about the other relationship? You know, like for example, when Alpha and Aylin told the parents that they were girlfriends. Of course, the parents would have suspect that because of how things went in the last episode. But Ongsa should be the one who speaks about it. And that's my issue. Like, that's the thing that I didn't really like. And also in the last episode with Aylin as well, like, if she's sharing her own experience, let her be the one who speaks about it. And also in this episode, I kind of feel like because of we are in the latest episode, I feel like we needed at least 2 more or 1 more as to try to wrap the whole thing between Ongsa and San, and giving time to Ongsa to be able to talk things out, because she's been running away. Of course she can't run away forever, but I don't know.
And also the son's parents giving her like, you cannot change for someone. If you actually like that person, you have to accept how you cannot expect them to change. Like, let's take you're dating someone who is, like she that person never knows how to talk without yelling, or it's always super violent or aggressive when they're talking to you, or they keep doing things that are very bad for you, and just because they were nice before the relationship, you're seeing how they are and you are expecting them to change, and that's not going to happen. In most cases, that's not going to change. It's not going to change them at all. So I feel like they're trying to give us and make us understand that love is not going to be enough in a relationship. And I agree with that, because I feel like the communication, like trusting the other person, in the boundaries as to things that both of you like or don't like or whatever, like those, the whole package is very important. And I think like it was very interesting how they did this, and I'm glad that Sun decided to like say like, I'm also sorry because of this. And yeah, that's the thing with the show. The problem I see is the way, but not only with this one, with some shows from GMM, it's the way they don't know how to finish the shows, or how to end, how to make the characters act towards the end, or the issues that they bring up. It's always like the breakup thing, and I feel like you can explore more of that, more besides that. I don't know. Like, it's not necessary to make every single couple break in the 11th episode, but I'm glad that they kind of made up in this last part. Like, think we're going to the whole last episode being cute. I hope so. And I like the idea of them, like making memories for Sun to see how Ongsa spent her year without her. Like, I feel that that's a good idea. I hope that it's going to be sweet and give us more of them. And also, like Tom being kind of pushy towards Sharon, and she's so down with him. But I feel like we don't really need her to be saying like, oh, I don't understand why you like me. Like, I get it the first time her saying that, but also she could have just say like, I'm not into you, I'm not interested in you. It should be clear that I don't like you at all. Like, I have zero interest in you. Maybe that's the hard way to say, but this boy is not listening to her. Like, he keeps bothering her at this point. Like, oh my god, like he's not seeing it. And the fans being like, no, it's because, like, the way you're feeling heartbroken, it's not because she rejected you, it's because you belong to us. And it's like, what are they talking about? I don't know what was that. And also then trying to make Mawin and Tina thing towards the end, I'm like, okay, whatever, but he never really pay attention to him. He was like, as Mawin said, you see me as a brother or a senior or whatever, and that's it. That's how you see me. I don't know, him confessing, like, confessing out of the blue, and then in kind of like thinking about it. I don't know if they are going to make them stay together or not. But yeah, I still feel like this is a great first Yale show for GMM, despite the things that I didn't like towards the end. And this is also my personal opinion, so if you don't agree, it's totally valid. If you have other reasons as to why you like the show or whatever, like, everyone has different opinions towards the shows that we watch. This is really normal. Also, I've seen people who stopped watching the show at some point and they didn't want to continue with it. So yeah. So I hope that the last episode is going to be, the finale is going to be cute and nothing too dramatic. Like, of course we're going to get some drama here and there, because it's going to be sad for Ongsa and for Sun to get separated. But yeah. So I'll be seeing you guys in the next video. Don't forget to like, subscribe, and give me a comment if you want to react to another series, another Thai artist, or another anime. So bye.